Ẹdo hia lare o, wa hia bẹdẹ nẹ. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa hia lare o, na do gosa. Ẹghẹ erhunmwu ọghe ima nẹ do, ẹ a ye na o. Ẹghẹ erhunmwu, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹ a ye na o, wa lare o. Wa lare na do gosa, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia lare, wa lare na do gosa, wa hia lare o. Wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia lare, wa lare na do gosa, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia lare, wa lare na do gosa, wa hia lare o, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Lare, wa lare na do gosa, ya lare o, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa lare, wa lare na do gosa, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya lare, wa lare na do gosa, wa ya lare o, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya lare, wa lare na do gosa, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, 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 Osa ma gbe. Wa hia lare na do gosa. I tie Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, ikpia kevbe ikhuo, eniwanrẹn kevbe igbigba, kevbe mobọ kevbe mowẹ. Wa hia lare o na do gosa. Wa bo khian o, wa ni ye rre, wa bo khian o. Ẹhẹn, wa ni ye rre, wa bo khian o. Idẹghe uwa o. Friday Osagie, koyọ, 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 koyọ. Solomon Demudia, ẹhẹn. Eo, Ogiesan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa, koyọ, ọ bo ta vbe odọ, ẹhẹn. Peter Mercy, ọ bo khian o, ọ bo khian o. Friday Osagie, ọ bo ta. Oghọghọ Kunzuwa, ọ bo khian o. Marvin Asẹnọguan, ọ bo khian o. Ẹhẹn, Erian, ọ bo khian o. Wa hia, Kate Oma, ọ bo khian o. Golden Mimi, ọ bo khian o. Wa tie iran hia rre o. Wa tie Ẹdo hia fẹ rre, tie avbe ọse ruẹ rre, tie ẹgbẹe rre. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ẹhẹn, vberriọ, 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 tie iran hia rre, ẹhẹn, ẹhẹn, vberriọ, tie iran hia rre, ẹhẹn. Solomon Jeff, ọ bo khian o. Latifu Ọbasi, ọ bo khian o. A i rre evbare, Ugiagbe, idẹghe ruẹ. Ẹhẹn, wa hia bo khian o. Ẹhẹn, koyọ, koyọ, koyọ. Ẹhẹn, wa hia bo khian. Wa ghẹ mianmian o. A gha tae nẹ, a ya ye obọ piẹn emwi na tie share ni. Share ni ọ do rhie ẹmwẹ ne a ta na la uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ. A vbe ya ye obọ piẹn emwi na tie subscribe. Subscribe, wa ghẹ mianmian subscribe. Erriọ na miẹn wẹ a vbe ke ima ba ẹre ne ọ ru egbe emwi vbenian na vbe ẹdẹ a gbe. Ẹhẹn, ọ ban bun yọ bun yọ, Osanobua ne ọ gi ima bun yọ bun yọ o, isẹ, wa gia na erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ, ovẹn yu ehia mose, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ye vbene u ya mwamwa agbọn, ne ẹ dia vbene odiẹ ma na vbe ya hẹ wẹ, ma na vbe ya ru uga mwẹ, a na vbe ya gu wẹ ne Osanobua. Ẹ na ma na vbe rre, ma do tie ebe ne ọ huanrẹn, ne ma do na erhunmwu. Ẹghẹ erhunmwu nọ o, la fiangbe mwa. Ye ohiẹn ne ọ huanrẹn gha rre uwu ẹbu mwa, ẹmwẹ ne ima ta ya fẹ ne ọ la orhiọn ne ọ la ekhọe, ne ima miẹn ya ru emwi. La su ima fo, ẹ si ima a ye ẹgbo, ẹ si ima a ye odẹ, ẹ gi ima wi rua, wẹ ma gha lele sẹ ukpo mwẹ. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Avbe ediọn mwa avbe dede ni họn ẹmwẹ na hia fẹ, gie iran miẹn ya ru ibude ne emwa vbe ehe ne ọ re wande. Emọ ehọn rre ne ọ re wande, gie ima vbe miẹn ehọ, gie ima vbe miẹn ẹwaẹn, ne ima ya rhie ẹmwẹ na ye orhiọn, ne ima ya yin vbe agbọn. Ne agbọn na furre ne ima yin, ne emwi ya fẹ dunna ne ima, ne agbọn miẹn eke na ma ima, wẹ ne Osanobua do gha rho ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo a ye na o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Wa bu khian o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo a ye na. U ye o. Iruẹmwi ọghe ẹre na, iruẹmwi ọghe ẹre na, a miẹn ebe Aizaia, uhunmwu 105, uviẹn 1. Ebe Aizaia, uhunmwu 105, uviẹn 1. Aizaia uhunmwu 105, uviẹn 1. A vbe a rrie ebe Matthew, uhunmwu 4, uviẹn 9 kevbe uviẹn 9. Matthew, uhunmwu 4, uviẹn 9 kevbe uviẹn 9. Bẹghe ẹre. Ẹhẹn. Ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ọghe ẹre na, emwi ne a guan kan. Ukaẹmwẹ ọghe ẹre na, ọre erhunmwu kevbe imuawẹ. Erhunmwu kevbe imuawẹ. Erhunmwu, erhunmwu nana, ọnii erhunmwu kevbe imuawẹ, awẹ ne a na mu, awẹ ne a mu, ne a na mu awẹ, ne a na gba awẹ, ne a na mu awẹ, ne a na gba awẹ. Erhunmwu kevbe imuawẹ. Wa bẹghe ẹre, ẹhẹn. O, ma ghẹ ghi zẹ tie ẹre, ma do viọ emwi eso ladian vbọ. Ẹhẹn, wa gia tie ebe ne ọ huanrẹn. Ne okaro ne ọ rrọọ, ọre Aizaia, uhunmwu 105, uviẹn 1. Ebe Aizaia, akhasẹ nọ o, uhunmwu 105, uviẹn 1, u ghe emwi ne ọ khare. Yo. Wẹ ghe, obọ Nọyaẹnmwa Osanobua, ọ ma tọn ukpu, ọ ma rẹn wẹ ẹ sẹtin miẹn ọmwa fan. Ehọ ẹre, ọ ma yin, ọ ma rẹn wẹ ẹ i khian họn ẹmwẹ ne a ta, ọ he erhunmwu na na. Orukhọ ọghe uwa, ọ mu ẹgbo ye ẹkpo Osanobua kevbe uwa. Orukhọ ọghe uwa, ọ siẹ ne Osanobua na họn erhunmwu uwa. Hia. Rhunmwuda, wa gbe obọ ye ọbọbọ tidi. Ho! Ikpia obọ uwa, wa ya zẹ orukhọ. Aranmwẹ, ọkhuẹrhẹ unu uwa, wa ya toho ghe. O! Aranmwẹ ọwua, wa ya zi iduma. Emwi ne ebe ne ọ wanrẹn khare na khin o. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Wa gia vbe a rrie ebe Matthew, ebe Matthew, uhunmwu 4. Uvbi 9 kevbe uvbi 9. Ebe ne ọ wanrẹn khare wẹẹ, wẹ ghẹ gha na erhunmwu, ẹ i vbe a ye evba vbe keferi vbene iran ya na erhunmwu. Rhunmwuda iran ro wẹẹ vbene iran ya ta khian ne ọ tan vbe otọ, ẹre Osanobua ya họn. O. Sokpan, ẹ gie a ye vberriọ vbe ọghe uwẹ. Rhunmwuda vbo, Osanobua ne erha, ọ rẹn emwi ne uwẹ gualọ nẹ, wẹ te nọ rẹn. Hi. Ẹmwẹ Nọyaẹnmwa na khin o, Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Osanobua ne ọ fiangbe mwẹ ọnrẹn vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ne ima rre do tae na, ughan nọ o, ughan nọ, ekpa erhunmwu kevbe imuawẹ. Ọ khẹke ne ima guan khan rẹn rhunmwuda vbo, ivbi ẹvbo ima ne ọ bun, ivbi Ẹdo ne ọ bun, iran ke do mu ẹmwẹ erhunmwu, ẹmwẹ esọsi, ẹmwẹ Osanobua, iran do mu ẹn ghi han. He! Emwi erhunmwu, imuawẹ, ẹmwẹ Osanobua, iran ke do mu ẹn ghe ihan. Ẹdo zẹ, wẹ emwi ne a tie ihan, a na mu ẹn hin odẹ ne ọ khẹke ye, ọ na mu ẹn hin odẹ, la odẹ ne ọ ma khẹke. Ọnii emwi ne a mu ye ihan. A gha mu emwi ọwa, ẹ lọghọ mu mwẹ. A gha mu emwi ohẹnhẹn, ẹ lọghọ mu mwẹ. U ghẹ ghi mu ihan, ọ ghi do dọba ogo. U ghẹ ghi mu ihan, ọ ghi do de egbe odẹ. Ọ do khian igbade igbade. U ghẹ emwi kemwi ne u mu ihan, ẹ i de fiọ vbene ọ khẹke. Emwi hia mwẹ ọba ẹre. Ma ne ivbi Ẹdo eso rrọọ ne ọ do mu ẹmwẹ esọsi, a na mu ẹn ghi ihan. Ma ne ivbi Ẹdo eso rrọọ ne ọ do mu ẹmwẹ erhunmwu, a na mu ẹn ghi ihan. Ma ne ivbi Ẹdo eso rrọọ ne ọ do mu ẹmwẹ igbawẹ, imuawẹ, a na mu ẹn ghi ihan. Yẹ o, Jesu dia emwi hia nẹ, emwi hia mwẹ ọba ẹre, emwi hia mwẹ ọviẹn, emwi hia mwẹ ẹghẹ. Emwa eso na do gha ye esọsi, na do ye ẹe ghi ihan wẹ, ẹdẹgbegbe a ya yo, ọ te ma. Ugbẹn eso iran do ye ẹe so ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn. Iya. Iya. Emwa ne ma tie Ikeferi, emwa ọvbehe ne ye esọsi ni, iran do gha ghi ima wẹ, esọsi ne ima yo na, ọ mwẹ emwi ne ọ rre ototọ ẹre, ẹ wa re ọghe ẹmwata. Ne ima na ye ẹse ogiasọn, ye ẹse ogiasọn, ye ẹse ogiasọn, erriọ Osanobua lọghọ na gualọ ra? Erriọ Osanobua lọghọ na ga ra? Ne a na wa na erhunmwu, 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 ẹdẹgbegbe, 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 erhunmwu, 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 erhunmwu ẹdẹgbegbe, erhunmwu ẹdẹgbegbe, erhunmwu ẹdẹgbegbe, a ghi ye iwinna, a ghi khuẹ, a ghi mu egbe. Emwi hia fẹẹrẹ na ru, ehia na do do ba ogo. Ikeferi ne ọ ghọmwa do kha wẹẹ, Osanobua na rẹn ku ehe erhunmwu. Deghẹ ọ họn erhunmwu, ivbi ẹre ne ọ wa na erhunmwu ẹdẹgbegbe na, ne ọ wa lele ẹdẹgbegbe na, ọ khẹke ne iran ne ọ họn Osanobua họn. Ọ khẹke ne Osanobua rhie wanniẹn ye erhunmwu ne iran na. Ọ khẹke ne Osanobua wanniẹn erhunmwu ne iran na. Emwi vberriọ, a na do mu Jesu ye ugbo ihan. Iwinna vberriọ, a na do mu esọsi ye ugbo ihan. A ghẹ mu Jesu ugbo ihan, a ghẹ mu esọsi ugbo ihan, a ghẹ mu erhunmwu ugbo ihan, a ghẹ mu imuawẹ ugbo ihan. Ẹdo, emwi hia mwẹ ọba ẹre, ọ mwẹ vbene a ru emwi hia hẹ. Ọkadẹ, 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 umọdia, umọdia, umọdia. Udiamwẹ, udiamwẹ, udiamwẹ. Ẹ a wẹ, ẹ i Jesu na do gu ima guan vbe ebe ne ọ huanrẹn ẹdẹnẹrẹ na. Eba Aizaia, ọ ta ẹmwata nọkhua o. Ọ wẹ Osanobua ne oghodua, ne uwẹ na na erhunmwu vbene u na, u danmwehọ Osanobua ne oghodua. Obọ ẹre, ẹ i tọ ye tukpu, a ma wẹ ẹ sẹtin miẹn ọmwa fan. Ẹhẹn. Ehọ ẹre, ẹ i tọ yin, a ma wẹ ẹ i họn erhunmwu mwa. Ẹhẹn. Emwi ne ọ si ẹe ne Osanobua na wan erhunmwu mwa, ọre wẹ, orukhọ ọghe ima ọ mu ẹgbo ye ẹkpo ima vbe Osanobua. Orukhọ ọghe ima ọ mu ẹgbo ye ẹkpo ima vbe Osanobua. Ma gha na erhunmwu, emwi ne okaro ne ima ru ọre wẹ ne ima miẹn orukhọ mwa kue. Deghẹ ima ma miẹn orukhọ mwa kue, Osanobua i hẹn erhunmwu na na. Ọ ne Osanobua i hẹn erhunmwu na na, ma i ka miẹn orukhọ mwa kue. Orukhọ ghi ma ọ mu ẹgbo ye ẹkpo ima vbe Osanobua. Rhunmwuda vbo? Orukhọ ghi ma ne emwa na agbọn. Orukhọ ni ọ ghi ma ne emwa na agbọn, ọ kpa rhie ima mwa ro. Ọ ghi ma ta ẹmwata. Ọ wẹ agbọn ima vuọn ne orukhọ. Ọ wẹ obọ ima vuọn ne esagiẹn. Ọ wẹ akhuẹrha unu ima wẹ oghe rrọọ. Ẹhẹn, du miẹn. Emwi vberriọ, emwi vberriọ, emwi vberriọ, emwi vberriọ. Eni ọ si ẹe ne Osanobua na hẹn erhunmwu ọghe ima ne emwa na agbọn. Ma ghẹ gha ho ne Osanobua hẹn erhunmwu ima, ma ghi viọ orukhọ yẹn dagbọn ima rre, ma ghi miẹn kue, ma ghi fi iyeke gbe orukhọ, ma ghi gha ta ẹmwata, ma ghẹ ye obọ mwa vuọn ne esagiẹn, ma ghẹ zẹ ibeleku, ma ghẹ toho ghe, ma ghẹ rhie orhiọn mwa ye odẹ dan, ma ghẹ ru orukhọ ọghe ọmwa ọvbehe. Ubẹghe ẹre. Ẹ i Jesu na ni do tama ima vbe ebe Matiu wẹẹ, ma ghẹ gha na erhunmwu, ma ghẹ na vbene Ikeferi na, vbe Ikeferi a ya na erhunmwu hẹ. Ọ wẹ Ikeferi gha na erhunmwu, ọ wẹ irẹn wa na itan vbe otọ, ọ wẹ wa tan vbe otọ, ọ wẹ iran gha ro wẹ vbene ọ ya tan vbe otọ, erha Osanobua ya họn. Oko mwẹ. Jesu otọ na o. Iran gha ro wẹ vbene ima ya ta ne erhunmwu tan vbe otọ, erha Osanobua ya họn. Ọ wẹ erriọ, erriọ, ọ wẹ uwẹ te na erhunmwu, u de na erhunmwu, Osanobua rẹn emwi ne uwẹ gualọ nẹ. Wẹ te na erhunmwu, Osanobua ne erha, ọ rẹn emwi ne uwẹ nọ nẹ. Rhunmwuda ọnii, wa na erhunmwu, a wẹ te ọ ye kpẹn Osanobua gha họn. A wẹ te ọ ye kpẹn Osanobua gha họn. Ọnii ọghe erhunmwu, Osanobua ne ọ họn erhunmwu mwa o, isẹ. Wa gia vbe gha rrie ọghe imuawẹ. Imuawẹ, vbe ọ re imuawẹ? Ma hia miẹn emwa ne ọ gba wẹ, ma hia miẹn emwa ne ọ mua wẹ, ukpukpo nọ, emwa eso wa mua wẹ, iran ghi ye iwinna, iran ghi ye iwinna, iran ghi khuẹ, iran ghi zẹ eto, iran ghi rri evbare, vbe a ru tama wẹ, ẹhẹn. Jesu ma wẹ ne a ghẹ mua wẹ. Ọ wẹ emwi eso a mu ima gba, ọ ma na erhunmwu na, ọ ma vbe mua wẹ ba ẹre, ẹhẹn. Ọ gele kha ghi mua wẹ ọ maa, rhunmwuda imuawẹ, ọ ya sia, ọ ya ọmwa gba okotọ ye emwi ne a na erhunmwu yi, ọ wa gba okotọ. A wa mu emwi ni gogogo, a wa mu ye unu, a ghi dẹghe, a ghi guan kan, a ghi ta, obọ ta ro wẹ, ẹzẹgbegbe, imuawẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Emwi gha wegbe, esu na mudia na wẹ gba, uwa gha ma wẹ ọ do gba. Ẹhẹn. Imuawẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ demu, imuawẹ ọ maa, imuawẹ ọ dia khẹ wẹ. Ọkpa ghi nọ, a ghẹ muawẹ ghi han. A ghẹ muawẹ ghi han, emwi hia, a gha wẹ ghi han. I de fi ọvbehe ne Osanobua gualọ yi. Ma gha ma wẹ ma na na erhunmwu, Osanobua gha họn. Ẹ i re vbene ima ru ẹre la vbe ọghe obọ ọmwa, na ba ya tian ima, na ba dẹghe ima, na ba wẹ ẹre a te nọ ye, na ba wẹ ẹre irẹn ọkpa nọ, na ba wẹ ẹre ne irẹn ru nene emwi, Osanobua mwẹ osa. Osanobua ma rhie ima osa. Osanobua ẹmwẹ ma osa. Vbene ọ ho ne ọ ru ọ ya ru, irẹn yi ima, ma rhie Osanobua osa. Ẹdẹgbegbe ẹre ma ya rhie osa ne ima ga. Ugbẹn eso ma i mianmian, ma i ga. Ẹ i re vbene ima ya tan erhunmwu, ọghe ẹdẹ ho, avbe ne ima ya ma wẹ, lẹ, uwu ẹdẹ iran, ikpẹdẹ isẹn, ẹ i re ọnii ọ gha zẹ Osanobua họn erhunmwu, Osanobua gha họn erhunmwu ima. He! Vbe a ya ma wẹ hẹ, a ma wẹ, ọ ya rri evbare, a wan mẹ, a gha na erhunmwu erhunmwu. Ivbi ẹvbo ima eso keghi do gha ru emwi hia ghi han. A wa na erhunmwu erhunmwu, a i mwẹ emwi ne a ru ihan ni khin. A wa ma wa wẹ a i mwẹ emwi ne a ru ihan ni khin. A wa na erhunmwu erhunmwu, a ghi winna, a i ye obọ mwa ru, a i ye obọ mwa winna, ihan ni khin. Osanobua ma kha vberriọ. A wa ma wa wẹ, a wa gba wẹ, gba wẹ, gba wẹ, ẹghẹ dẹgbegbe, a ghi kpaegbe vbe ẹdia gbe, a lobiẹ lọlọlọ, a wẹ wa ru, ọ wẹ te irẹn ma wẹ. Ihan ni khin. A wa ma wa wẹ a ghi ye iwinna, iwinna ebo na te miẹn, a yo ikpava, a ma yo ikpẹdẹ eha, a wẹ wa wẹ, ọ ghi ma te yo wi, ima ma wẹ eya, ihan ni khin. A wa ma wa wẹ, emọ ne Osanobua viọ ne ọmwa, a ghi le ne iran, a ghi tọn ne iran, a wẹ vbe ọ khian, a wẹ ima ma wẹ, ibiẹka iran miẹn ọma iran na ye, ihan ni khin. A wa ma wa wẹ, a tue ne egbe ma na, a i rhie ukhu ne egbe ma na, ọmwa ma lele khian, a ghi miẹn aro, iran ma ghi gba ku ima, a ma ye odẹ ne ima la, ihan ni khin. Na ya mu ẹmwẹ na ye otọ, Osanobua na khama Aizaya ne ọ wẹ ne ọ gbẹn ọẹn. A wẹ ne irẹn gualọ, ọ lughan ne uwa gbe. Rẹn ne Osanobua a wẹ ne irẹn gualọ, emwi rrọọ ne irẹn ho ne uwa ru, ne uwa ya rẹn ghi irẹn ya rẹn uwa ma wẹ. He, Aizaya, uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan kevbe uvbi iyọn ya gbẹn ye otọ. Aizaya, uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan kevbe uvbi iyọn gbẹn ye otọ. Osanobua na kha wẹ, ghe gba wẹ ne imẹ gualọ. Ne u ya rhan emwi ne uwa gbae. Oh! Ne u ya rhan ekhẹ dan ne u mwẹ, ne u fi ẹe werriẹ. Oh! Emwa ne uwa mu ye imu ne uwa ya fan iran kua. Oh! Ehe. Ne uwa rhie evbare ne ohanmwẹ gbe, evbare ruẹ ne u te mwẹ ne uwa re, rhie ne ọmwa ne mwẹ ne ohanmwẹ gbe. Oh! Ru vbe rhie ukpọn ne ọmwa ne ọ ban uwa ne ọ yọ eko mwẹ. Ghẹ ma ogho, iye ọvbehe, wa miẹn ighẹ ọ dee, ọ ban uwa. Oh! Ehe, Osanobua ta ẹmwẹ ọnrẹn nẹ o, Aizaya, uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan kevbe uvbi ihiọn, udẹghẹ ẹre. Udẹghẹ ẹre. Osanobua ta unu ẹnrẹn nẹ o, wa gba wẹ, ọ wa ma. Sokpan Osanobua na vbe kha wẹ, a wẹ ne ọ ye ẹre sẹ, ọnii a wẹ ne a ya gba aro ọmwa vbe. Emwa ne u mu ye imu, ya fan vbe imu ne u mu iran yi. He, emwa sẹ gele rrọọ ne uwa mu ọmwa vbe ye imu. Ọ ghe gha mwẹ gha ruẹ, ọ rrọọ. Ọ ghe asọn, ọ ghe ebiebi, ọ ghe esu, ọ vbe rrọọ. Emwa ne uwa mu ye imu, wa ya fan iran vbe imu ne uwa mu iran yi. He! Emwa ne uwa mu ye igbedia, ne uwa fi emianmwẹ kue, ne uwa fi emu fi uwu emianmwẹ, ya fan iran vbe uwu emianmwẹ ne u mu iran yi. Heo! Heo! Emwa ne u mu udobido kpannọ yọ odẹ, ne ọ ma na sẹtin do gu egbe ra ne ọ do mẹ umamwa agbọn, ya fan ogue ne u mu ye iran odẹ. He! U ke do gha gba wẹ, u ke do gha na erhunmwu. Ẹmwẹ Ọba, emwa ne ọ ma miẹn ne ọ guan ne iran, ne uwa ye obọ yọ ẹho ghi ne otọ, wa ghẹ ghi ye obọ yan emwa agbọn ẹho ghi ne otọ. Wa gie iran vbe miẹn ọma gha agbọn na, wa gie iran vbe miẹn umamwa agbọn na. He! Vbe evba sẹ evba, emwa ne ọ hanmwẹ egbe rhie evbare ne iran. Emwa ne ọ hanmwẹ egbe rhie evbare ne iran. Deghẹ ọ ka mwẹ, gu ọmwa vbe ne ẹmwẹ gha re. Ẹhẹn. Deghẹ ogiu mwẹ, ya ne ẹmwẹ viẹ igbin viọ iyan ne ọmwa ne ẹmwẹ ne ọ ya gua. Rhie ọka ne ọmwa ne ẹmwẹ ne ọ ya kọ. Ẹhẹn. Levba sẹ evba, emwa ne ọ ban uwa, rhie ukpọn ne iran ne iran yọ. He he. Emwa ne ẹmwẹ, ovbi ogue ne sẹkẹlẹ, rhie ukpọn ne iran ne iran yọ. Ghẹ ma aro fiọkẹn gua, wa dẹghe ighẹ ọ dee, ghe ukpọn ne ọ yọ ighẹ ọ sọlọ, u ma aro fiọkẹn gua, ghẹ ma aro fiọkẹn gua, wa dẹghe ighẹ ọ dee, ukpọn ne ọ yọ ighẹ ọ sọlọ. Osọnmwẹ ukpọn ọre ọ yọ ẹre, ghẹ ma aro fiọkẹn gua. Ya gualọ ukpọn rhie ne ọmwa ni ne ọ yọ. Oko mwẹ. Ghẹ o. Ghẹ o, a wẹ ne Osanobua wu irẹn gualọ ẹre na khin. Chosen fast. Chosen fast. A wẹ ne Osanobua wu irẹn gualọ na khin. Dẹghẹ re. Ọ bẹghe ne Aizaya, uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan, uvbi ihiọn. Heo! Do justice. Do justice. Ya ta ẹmwata, miẹn unu emwa nẹ ne miẹn ọmwa dọ ta ẹmwata nẹ. Ya khọn ne emwa ne miẹn ne ọ khọn nẹ, ya guan ne ọmwa ne miẹn ne ọ guan nẹ. Oko mwẹ. Oppress not, ghẹ ye obọ yan ọmwa eho gin otọ. He? Ghẹ ye obọ yan ọmwa eho gin otọ. Emwa ne uwa ye obọ yan eho gin otọ, ghẹ ghi ye obọ yan iran eho gin otọ. Emwa ne miẹn ne ọ guan na, ghẹ ye obọ yan iran eho gin otọ. Emwa ne miẹn ne ọ gbinna na, ghẹ ye obọ yan iran eho gin otọ. Oko mwẹ. Feed the hungry. Ya rhie evbare nene ẹmwẹ. Oko mwẹ. Ya rhie evbare nene ẹmwẹ ne ohanmwẹ gbe, rhie evbare nene ohanmwẹ gbe, rhie evbare nene ohanmwẹ gbe. Ọna wẹ ne Osanobua gualọ. Cover the naked. Ya rhie ukpọn nene ne ọ ban nuan yọ. Cover the naked. Ya rhie ukpọn ne ọmwa ne ọ ban nuan yọ. Cover the naked. Ya rhie ukpọn ne ọmwa ne ọ ban nuan yọ. Rhie evbare nene ohanmwẹ gbe. Ghẹ ye obọ yan ọmwa eho gin otọ, asẹ ọmwa bun gbe vbe otọ. Ho! Asẹ ọmwa bun gbe vbe agbọn, asẹ ọmwa bun gbe vbe otọ, asẹ ọmwa bun gbe vbe ẹvbo, asẹ ọmwa bun gbe vbe emwa. Ọ bun gbe vbe emwa. Asẹ ọmwa bun gbe vbe emwa. Osanobua wẹ ne emwa ne ọ wan sẹ ẹre, ma ghẹ ye obọ yan iran eho gin otọ. Wẹ emwi ẹmwata, wẹ emwi ẹmwata. Ghẹ bu eku, ghẹ bu eku, ghẹ bu eku, ta ẹmwẹ ẹmwata. Ho! Ọ rre ba Aizaya uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan kevbe ihiọn. Chosen fast. Chosen fast. A wẹ ne Osanobua wẹ ne ima mu ẹre na khin o. A wẹ ne Osanobua wẹ ne ima mu ẹre na khin. Ma hia fẹ ne ba wẹ. Ọna Osanobua wẹ ne ima mu. Ne ima rhie ukpọn ne ọmwa ne ọ ban nuan, ma rhie evbare nene ẹmwẹ, ma ghẹ ye obọ yan ọmwa eho gin otọ, ne ima ta ẹmwata, ma bu ohiẹn ẹmwata vbe agbọn. Egbele na miẹn ebe ne ọ huanrẹn. Oh, ẹ na, emwi ne ima guan kan ọre erhunmwu. Uka ne ọ ghẹ dẹ nẹ na, erhunmwu kevbe imuawẹ. Ẹ i ma guan kan na. Ma na do, ma ye ẹro, ghe emwi hia mwẹ ọba ẹre. Ne ọ ye esọsi, wẹ ne ọ ye ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹ ne ọ ye esọsi wẹ irẹn ghi winna. Ẹ ne ọ ye esọsi wẹ irẹn ghi tuẹ ọmwa vbe ehe. Ẹ ne ọ ye esọsi ne ọ wẹ irẹn ghi mwẹ emwi irẹn ye vbọ. Ne ọ lovbiẹ lọlọlọ. Osanobua fiangbe ẹ, ẹ ke na lovbiẹ lọlọlọ, ọ na do fiangbe ẹ. Iwinna ne uwẹ winna, Osanobua na fiangbe ẹ. Ẹhẹn. Deghẹ ugbo gbe o, ugbo ni Osanobua na fiangbe ẹ, ọ i rha amẹ yọ, ọ i rha ọvẹn yọ, ọ ka wẹ ghi mọ, ọ ghi gbe iyagha, ọ ghi mu abẹkpẹn, ọ ghi sakua. Deghẹ iran guae, iran ghi biẹlẹ, iran ghi sakua. Deghẹ ẹki udo, ọ ghi sakua, ọ viọ ọkhẹn rre, u gha khian ẹdẹgbegbe, u vbe ya dọbe, u vbe khian fo ẹdẹgbegbe, u vbe ya dọbe, u vbe khian fo ẹdẹgbegbe, u vbe ya dọbe. Deghẹ arriọba ne iwinna na, ọ rhie iyobọ ya arriọba, iwinna ne u winna dun na nuẹn. Ke owa ke odẹ Osanobua i fiangbe ẹ. Ọ ghi ru emwi rhọkpa, Osanobua ma kha vberriọ, erhunmwu na na ọ ma, a i na ẹse. Ẹ ọghe ẹdẹ ho ẹdẹgbegbe, a i ru emwi ọvbehe, a i die owa ya, a i die odẹ ya, ikhuo eso, iran ghi le evbare vbe owa ne ọdafẹn iran, rhunmwuda iran rrie esọsi. Ẹghẹ ne iran ya ke esọsi rre, ovbe ewẹn emọ nẹ, a ma he le evbare ota, a ma he fi iyan ya khe vbe ọzẹ. Ọnii erriọ ẹre uwu ẹre ghi han. Esọsi na yo, a ghi gba ọghe ọdọ, a ghi gba ọghe emọ, a ye ẹre ghi han. Emwi hia mwẹ ọba ẹre, wa ru emwi uwẹ ẹse. Wa na erhunmwu miracle, Osanobua ru miracle nuẹn, miracle gberhan gbirri. Ne uwẹ na erhunmwu ẹnrẹn ne uwẹ gualọ nii, ebe ne ọ wa wẹ, emwi ne ọ si ẹre ne Osanobua ma na ruẹ, ọre wẹ, orukhọ ruẹ, ọ mu ẹgbo ye ẹkpo uwa vbe Osanobua. Hey, heu. Erhunmwu ne uwa na na, Osanobua ma na họn, ne ọ ma na họn, ne ọ ma na wanniẹn. Ee, orukhọ ruẹ, ọ mu ẹgbo ye ẹkpo uwa vbe Osanobua. Ya miẹn orukhọ ruẹ kue. Ne erhunmwu vbene ọ khẹke, ma wẹ ye odẹ ne ọ khẹke, Osanobua gha miẹn, ọ gha họn erhunmwu ruẹ. Emwi ne u nọ rẹn Osanobua, u te nọ rẹn, rẹn dẹghẹ ẹre nẹ. Ẹ ghi ne erhunmwu vbe ikeferi, ẹ ghi gba wẹ vbe ikeferi, wẹ la uviẹn ne Osanobua miẹn eke na miẹn vbe obọ wẹ. Emwi hia mwẹ ọba ẹre, wa gia na erhunmwu ẹdo. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osanobua ne ọ ghe odua, uwẹ sẹ ẹdẹnẹrẹ ẹmwẹ ruẹn ne u rhie ma mwa. Eo, ma ni bun ebiebi ma ye o. Ma ma rẹn ẹmwẹ ruẹn, ma ma rẹn vbene a ga ruẹ hẹ, ma ma rẹn vbene a lele ruẹ hẹ. Uwẹ sẹ u na do rhie ma mwa ẹre na wẹ emwi hia mwẹ ọba ẹre. Ma gha ru emwi ne ma ru ẹse ne ọ la uviẹn ne ẹghẹ dee han, ẹ gi ma ru emwi han, ẹ gi ma na erhunmwu ghi han, ẹ gi ma yayi ghi han, ẹ gi ma gba wẹ ghi han, ẹ gi ma ye esọsi ghi han, ẹ gi ma tutu ruẹ ghi han. Uwu te, ma i te tutu owu dẹghe ne ima gualọ na. Rhunmwuda ọnii, Baba, lahọ. Ifiẹmwẹ eva, ifiẹmwẹ eha, ima gua ta, lahọ miẹn obọ mwa o, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Sẹ ya, owẹ okhọ ghi ma, owẹ mu ẹgbo ye ẹkpo ma vbe wẹ. Ma gele rẹn wẹ emwi okhọ ma khin, ne sẹkẹlẹ ne ọ rrọọ ma khin. He! U talọ ẹe, ma dẹghẹ ẹre, ma to ho ghe, obi ma ma huan, ma khu iwẹ ọmwa vbe he, ma gbe ọvọ ọmwa vbe he, ma ta ẹmwẹ ne ọ ma gba, ughughan, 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 dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, lahọ wo wo, lahọ wo wo, lahọ wo wo. Ye okhọ mwa bọ mwa Osanobua ne khama, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Kpe ima wan, ima gha re ne ọ wan, ẹdagbọn mwa gha re ne ọ gha lele ruẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Emwa eso rrọọ ne uwa na erhunmwu ye emwi ọkpa, ne ukpo gha dee, ne ẹkpia gha dee, emwi ọkpa wa na erhunmwu yi. Ọ wẹ ukpa vbọ nene irẹn, ọ wa agbọn ima rẹn. Emwi ọkpa ọ wa na erhunmwu, emwi ọkpa nọ rẹn, ọ ma nọ uyi, ọ ma nọ ọgban. Emwi ọkpa ne ọ wa na erhunmwu yi ni, rẹn mu ẹtin yan wẹ, rẹn gualọ aro ruẹ, ọ vbe na erhunmwu, ọ vbe gba wẹ. Emwa vberriọ Osanobua ne ọ ghe odua, ẹdẹnẹrẹ na ne ukhunmwu na, emwi iran ne u họn erhunmwu iran, ne u wanniẹn erhunmwu ọghe iran, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Emwi ni ne iran gualọ ni, ukpo ọkpa, ukpo ọkpa erha, ukpo ọkpa iye ne iran gualọ ni, lahọ ne u wẹ ne iran Osanobua mẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹ gie orukhọ mwa degbe odẹ wẹ ọ si ẹre ne u ma na họn erhunmwu mwa, lahọ họn erhunmwu mwa rhunmwuda esagiẹn Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Ẹsọhẹ Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, aho ọmwa Osanobua, akugbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, tore deba emwa ne u gu ima gha rrọọ, ke ima gha ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ofuegbe ọre Nọyaẹnmwa gu uwa rrọọ o. Isẹ, isẹ. Ivbi Ẹdo hia fẹ, Kate ọma ọbokhian, Henry, Henry, ọbokhian, ko yọ o, Henry, Henry. Rafiu Bello Osagie, ituọ, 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 a i rre evbare, a i rre evbare ne ọ ma dẹghe. Ẹhẹn, ne I wa ka dẹghe uwa ni bun, Divine Embrace. Divine Embrace, ọbokhian o, I dẹghe wẹ, I dẹghe wẹ, I dẹghe wẹ, ko yọ o, Divine Embrace. Wẹ do a gbogbo otọ okpọta ni, vbe a ru arre ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, a mudia khẹ ya khuẹ. Ya khuẹ, a do gbe ido, na dia ro. Ẹhẹn, na gie ọmwa ne ọ rẹn ido ne a ha gbe ya khuẹ. Ẹtin Osanobua. Eo, Violet, Erhabọ. Ọbokhian o, Friday Osagie, Ọviawe minister. Eo, ọbokhian o, ko yọ o, Osagie. Ẹhẹn, ọ wẹ labo, eo, labo ọmọ, ko yọ, ovbi ọbo ne ọ rẹn emwi, ko yọ. Harris Enabulele, ituọ o, enọwanrẹn ne ọ rre New York vbe odọ, ko yọ o, Harris. Hẹn, wẹ so dọmọ. Tina Osas, ọbokhian Juliet Okpọmọ, ko yọ o, ọ dẹghe wẹ. A i vbe rre evbare, Isaac Ogieva, ko yọ o, ọbokhian o. Ẹhẹn, Paul Ọsẹyogie, ọbokhian o, ọnọwanrẹn. Eo, Mike London Wisdom. Ehe, ọbota o, ota ne odọ wa odọ. Ẹhẹn, a i werriẹ Ọba Dennis, ẹhẹn, ovbi e baba, ko yọ o, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Biodun Astroma, ẹhẹn, Osas Astroma, ko yọ o, ko yọ. Mike Wisdom, ko yọ. Ogbodu Victor, ọbokhian dẹnẹ, ẹhẹn, emọ vbe amwẹ vbo. Nikki da Silva, iye ima nọkhua ne ọ rre Chicago, ko yọ iye nọkhua. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Solomon, uta o, ma miẹn emwa sua gba wẹ, iran ghi kpakọn, iran ghi kpakọn, ẹmwata gele nọ, ọ wẹ te irẹn ma wẹ ẹ i kpakọn, ẹo, ne iran Osanobua ma wẹ na dọlegbe emwa yo. Ẹhẹn, Thompson Idemudia ko yọ o. Thompson Idemudia, ovbi Idemudia nọ kẹ ni khia. Felix Osayuki, Osuyi, Osayuki, Osuyi, Felix, ko yọ o, ọbokhian o, ẹhẹn. Edith Idada, ẹhẹn, u rre ẹre na, ko yọ, ko yọ. Isaac Ọmọfọnmwa, ẹmwata, Ọmọgele Fọnmwa, Ẹdọzẹ, ẹmwata, eo, iran bun gbe o, eo, Ugbẹmudia Ọdiọn, eo, ma rẹn ghe u rre ẹre na, ko yọ. Pius Ohọnba, ẹmwata. Ẹhẹn, Ajẹ Ijọkha. Ajẹ Ijọkha, ko yọ o. Friday Rhunmwusa, ọbokhian o, Friday Rhunmwusa. Ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Ẹhẹn, George, ko yọ. Blessing Ẹdọmwọyi, ko yọ. Ẹhẹn, ma wa bun o, ima wa bun ẹre na, u yọ Osanobua, Ogbẹde, idẹghe wẹ o. Ẹhẹn, Rosemary Ọmọdiọn, idẹghe wẹ, Ẹwẹ, hehe, idẹghe wẹ. O, Sabaini, idẹghe wẹ. Ẹhẹn, vbene ima bun na, ma hia ya ye obọ Edith Idada, ko yọ ọbokhian o. Vbene ima wa bun na, ma hia ya ye obọ piẹn share, a biọn share. Ọ wa gba uhunmwu ota agbọn hia, ọ ya sẹ China, ọ ya sẹ Australia, ẹhẹn, ọ ya sẹ France. Wa gie ima piọn rẹn ne ukpogieva, wa ya piọn rẹn ne iran tie ẹre subscribe. Vbene ima bun sẹ na, ma na piọn subscribe, ọ wa bun gbe ebo kai. Ebo wa kai rẹn do miẹn ma wa vbe bun, ma nẹ do ma bun. Sokpan mẹ ya yọn ghẹ ru emwa ni gbe subscribe ni, ọ ma he sẹ iye isẹn, iye isẹn, ivbi isẹn. Bo na ye rriọ hẹ, ma nẹ do ya fẹ, Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ni rre Nigeria, Ẹdo ni rre Ghana, Ẹdo ni rre Israel, Ẹdo ni rre France, Ẹdo ni rre Spain, Ẹdo ni rre London, Ẹdo ni rre Manchester, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre Germany. Ma te bun, subscribe ni wa ya piọn rẹn. A i yi igho ruẹ o. A i sa yọ, wẹ piọn rẹn na miẹn eke na rẹn wẹ ivbi Ẹdo ni rre uwu agbọn ni wa dighe oyẹngbe na ọ bun. Ẹhẹn. A i vbe gbe wa, a i vbe wẹ na biẹ okhiẹ. Wa lahọ, wa lahọ o, rinmwian uwa, wa lahọ. Wa ya piọn rẹn, subscribe, wa ya piọn rẹn. Wẹ ne owẹ vbe piọn rẹn, de emwi isẹn u mwẹ, wẹ ne emwi isẹn iran vbe do piọn subscribe, iran piọn rẹn, subscribe. De ta gbẹnnẹ yọ, gbẹnnẹ yọ, a i ha sa yọ. Osa ẹtin uhẹn mwẹ i ta, a i ha sa yọ. Sokpan wẹ piọn rẹn, wẹ piọn rẹn, de ta gbẹnnẹ yọ, gbẹnnẹ yọ, emwi kemwi ne iran rhirhi wẹ ne u gbẹn yọ, gbẹn yọ. Ne ima nẹ do vbe a bun. Ẹ i vbe hia na biẹ ọmwa ghe odieke, a gha vbe miẹn ọghe Ẹdo ne ọ maa, ima hia ma, ima la ghe odaro, ima gha miẹn afiangbe. Wa miẹn afiangbe, wa hia fẹ ne ọ danmwehọ ẹre na. Wa wa vbe baba do, wa wa vbe iye do, wa gie ima si koko o. Wa gie ima si koko, wa gie a si rriọ ọkpa o, wa gie a na erhunmwu ọkpa o. Iye akhuẹ, wa vbe a dee, iye akhuẹ ma do gbe ido. He! Ya miẹn emwa ne ọ gua gbe ido, a na rẹn ne ọ hẹn do. Ya tie ediọn mwa, ya tie iye rre o, wẹ ne iran do gbe ido. Vughu vughu gbo. I ma ta vberriọ o. Iye, I te a tama uwa, I ma tama uwa. Ọmọ karo, uhẹn mwẹ ta. I ma ta, I ma ta, ọ khian akhuẹ. A do gbe ido. I na do rẹn emwi na ye emwi kha. Ene emwi ne ọ zẹ do, ta Ẹdo ne wa ta. Ọ na ghẹ do, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne ọ vbe uzọmọ, ọ na ghẹ do, ọ na ghẹ do, ọ na ghẹ do, ọ na ghẹ do. Ọ ba tọ kpẹre isẹ. Wa ya do, wa wẹ ya do, wa o. Wa ne iran ni rre Ẹdo do, iran ni rre Nigeria do, iran ni rre Ghana, wa wẹ iran do. Ẹhẹn. Iran ni rre Republic of Benin, wa wẹ iran do. Iran ni rre Brazil, wẹ iran do. Iran ni rre Canada, wa wẹ iran do. Ee, yaba, iran ni rre London, wa khama iran gie otu ya. Iran ni rre Ẹdo, a wẹ iran rrie ọkafo, iran rrie ọkafo. Wa khama iran wẹ iran kpa. Ẹ iran kpa, ẹ ọ rhie emwi ne ọ maa o. Ọ ka vbe unu iran rhie fo, wa khama iran ne iran rhie fo. Ọ wẹ ne iran zẹkẹ ma vbọ o. Ẹhẹn, wa hia dọmọ o, wa vbe khian iran khuẹ o, Osa gu uwa rrọọ, Osa gu uwa rrọọ, wa bye bye, wa bye bye, wa bye bye, ẹhẹn.